Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Mae, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a croeso i bodlediad yr hen iaith, lle mae y dyn yma yn fy nhywys i drwy hanes y llenyddiaeth Gymraeg. Os da chi yn mwynhau'r hyn da chi'n gwrando arno fo, cofiwch dan ysgrifio drwy'ch hoff app bodlediadau. Allwch chi'n gwylio ni ar YouTube, i allwch chi rannu'r newyddion da am fodolaeth y pod hefo'ch ffrindiau. Reit, Jerry, Pennod weithiau oedden ni'n trafod yr 11 chwedl frodorol yma, so nes di chwythu fy meddwl bychan ni efo'r holl bethau yma, y tu hwnt i'r Pedair Cainc, ond da ni'n mynd i fynd ar ôl y Pedair Cainc rwan. So, lle da ni'n mynd gyntaf? Wel reit, so ni'n dechrau trafod Pedair Cainc y Mabinogi heddiw, neu'n y bennod hon, trwy graffu'n fanol ar y gainc gyntaf, Chwedl Pwyll Pendefig Dyfed. Iawn? So, i ddechrau da, Pwyll yw'r prif gymeriad da. Mae'n arglwydd, mae'n bendefig, rhyw fath o frenin yn nyfed yn Ne Cymru yn y cyfnod. Ond mae'n werth dechrau trwy feddwl am ei enw ei hun, Pwyll, achos mae'n enw personol, enw dyn yn y stori, a mae hefyd yn enw cyffredin yn yr iaith Gymraeg, enw sy'n dynodi rhywbeth fel spectol neu lyfr neu be bynnag lle de. So felly, be mae Pwyll yn golygu? Gan bwyll, felly. Ie, gan bwyll. Gan bwyll bach. Synwyr de. Synwyr lle. Synwyr cyffredin hwyrach de. Felly, mae'n bosib gweld Chwedl Pwyll fel, mae'n stori gyffroes, mae'n stori sy'n adloni, mae'n ddifyr iawn de. Ond hefyd, mae'n cynnig rhyw foes wersi hwyrach, mae'n dangos sut mae Pwyll yn ennill Pwyll, yn mynd yn ddoeth. Achos i fod o'n frenin yn arweinydd, eto di o ddim yn ymddwyn mewn ffordd bwyllog ar y dechrau. Y gwrthwyneb i'w enw, mae'n rhaid am fyrbwyll. Byrbwyll, oce, da iawn. Yn lle bwyllog. Felly mae'n bosib darllen stori Pwyll fel sut mae arweinydd yn dysgu bod yn ddoeth ac yn bwyllog ynddo. Reit. Ac nawn ni ddod at hynny erbyn y diwedd de. Ond mae werth meddwl am hynna. Felly mae'n stori sydd wedi strwythuro yn wych. Fel ni'n deud yn y bennod ddwytha, dwi'n credu bod Pedair Cainc y Mabinogi yn gampwaith llenyddol de, bod ôl artist o lenor yma de, bod yna draddodiadau llafar tu ôl yn ôl, bod rhyw awdur hynod-ddawnus wedi rhoi trefn ar y cyfa a wedi creu campwaith. Mae'n bosib darllen y Pedair Cainc fel un gwaith llenyddol, ond eto, yna ni drafod hyn nes ymlaen mewn pennod arall, mae'r rhan fwy o'r cinciau'n sefyll ar ei traed ei hunan hefyd. Felly mae'n bosib darllen y gainc gyntaf hon, Pwyll, fel stori hunan gynhaliol hefyd de. A mae'n dwtio, mae'n strwythio yn dod, mae'n dair rhan eglur de. Ac ym mhob un o'r tair rhan mae Pwyll yn dysgu rhyw wersi. Mae pob un yn dechrau efo rhyw broblem neu rhyw her neu rhywbeth rhyfeddol yn digwydd. Mae'n gweithio trwy'r peth i ddatrys y broblem a dod i rhyw ddeallwriaeth. Felly ar y dechrau mae Pwyll yn cwrdd ag Arawn, brenin Annwn, y byd arall, a mae'n mynd i fyna. Ond ar y dechrau mae'n ymddwyn mewn ffordd anfoesgar. Wedyn mae'n gorfod dysgu bod yn foesgar a bod yn gyfaill da ac yn arweinydd cwrtais. A wedyn yn yr ail ran mae'n cwrdd â Rhiannon ac yn ei phrodi hi. Ac mae hi'n ddoethach o lawr na o. Mae'n deud pethau anoeth sy'n achosi problemau. Mae'n gorfod gweithio trwy hynny gyda chymorth i wraig ddoeth. A mae'n llym i thafod hefyd, a mae Pwyll yn heiddi, a ambell i bryd o dafod mae'n ei gael gan Rhiannon, a wedyn mae'n gweithio trwy hynny ac yn prodi yn llwyddiannus yn y diwedd. A wedyn maen nhw angen plentyn, wrth gwrs, os wyt ti'n frenin, mae angen etifedd i etifeddu'r dirnas, felly mae'n angen plentyn. Felly mae'r rhan ola yn ymwneud â geni plentyn, a wedyn mae'r plentyn yn diflannu, a maen nhw rhoi y bai ar gam ar Rhiannon, a mae'n gweithio trwy hynny gyd ac yn y diwedd. Mae'r plentyn yn cael ei adfer i bwyll ar Rhiannon, a mae'n cael ei enwi'n Bryderi. Felly mae'n gorffen yn dod efo'r y teulu yma a Pryderi fel etifedd i dirnasu. Gai ofyn cwestiwn yn, allai bod hwn yn gwestiwn twp ofnadwy, ond dyna fy job i fan hyn ydy gofyn cwestiwn. Pwy fysa'r gynulleidfa i hwn? Felly, i fi, fel rhywun sy'n diddordeb mewn gwleidyddiaeth, mae hwn yn swnio fel
ti'n modd, fatha, ddim cweit fel Machiavelli, ond fatha cyngor i ddarpar wleidyddion. Mae'n swnio fel, mae hwn ynglyn oedd drwy ffurf storiol, da ni rei cyngor i arweinwyr y dyfodol. Ydy hynna'n... Ti'n llygad y le, mae yna ysgolhaeg gwych renw Catherine McKenna draw mynd i ysgol Harvard, a mi gyhoeddodd erthygl dro yn ôl yn sôn am sofraniaeth fel thema yn stori Pwyll. Ac mi oedd yna genre, hynny yw traddodiad llenyddol yn yr iaith Latin yr Oesau Canol, yn sgwennu pethau i hyfforddi tywysogion neu ddarpar tywysogion. Speculum Principis dy'r teitl hyn, sy'n cael ei drych i dywysog, a bod y testyn yn drych i'r tywysog, i ddysgu sut i fod. A nes ymlaen yn Oes y Dadeni, mae Machiavelli yn sgwennu yr un... a mae o'n troi ar ei ben drwy dweud, byddwch yn ddiawl bach. A mae'n gyfnod gwahanol ac yn blaen. Felly, a dwi'n meddwl bod Catherine McKenna yn llygad ei lle yn dweud bod yn bosib darllen Pwyll fel rhyw fath o ddrych i dywysogion Cymreig. A wedyn, os ydyn ni'n cofio'r cyd-destun hanesyddol, a'r cyd-destun cymdeithasol, tro dweithio ddim yn sôn am ddyddiad y llawysgrifa sy'n cynnwys y Pedair Cainc a'r chwedlau brawddeg eraill. Wrth gwrs, mae'r copi cyflawn cynhara ar gael yn llyfr Gwyn Rhydderch, sy'n dyddio'r flwyddyn ras 1350. Ond, fel ddweud tro dweithio, mae yna ddau didalan ynysig o'r Pedair Cainc, oedd mewn llawysgrif gynharach, ganrif yn gynharach, Ac oedd y llawysgrif wedi dadfeilio'r ddau didalan yn yr goll, a mi gafodd y ddau i rhwymo mewn rhyw lobsgaws o lawysgrif yn ddiweddarach, efo rhyw bethau yma gacw, Ond mae'n bosib dyddio'r ddau didalan yna i'r flwyddyn fras ganrif yn gynharach na'r llyfr Gwyn, y flwyddyn 1250, Cyn y gorasgyniad. Yn union, felly... Dyn ni'n sôn am y Pedair Cainc, ac mae mond dau didalan o ddwy chwedl. Nawn ni drafod hyn mewn pennod arall, cyn hir, ond dwi'n meddwl bod o'n fodd i brofi bod y Pedair Cainc fel cyfanwaith efo'r pedair chwedl ynghyd yn y fersiwn cynnar hwnnw yn y flwyddyn 1250 fras. Yn Oes y Tywysogion, yn fuan iawn ar ôl marwolaeth Llywelyn Fawr, ac a'r holl beth yn digwydd, felly mae sgwennu stori sy'n gafal fel stori, ond hefyd sy'n cynnig gwersi i dywysogion. Mewn cyfnod lle mae llywodraethiant Cymreig yn bodoli. A'r tywysogion dan warchau. Weithiau'n cwffio'n ymyl i gilydd, yn erbyn i gilydd, a cwffio'n erbyn yr engol Normaniaid dros y ffin. So falle bod o'n rhyw fath o ryw wers lyfr drwy ffuglen. Yn union. Ond mae'n adloniant anna dim yn fy marn i, ond mae'r wersi yna hefyd. Iawn, felly ni ddechrau efo'r brawddeg cynta. Mae'n dechrau, a mae yna rhyw fformula yma sy'n agor y rhan fwyaf o'r Pedair Cainc. Rhywbeth ni drafod, be mae hynny'n olygu bod yna agoriad fformuleic. Ond mae'n dechrau fel hyn, Pwyll Pendefig Dyfed, a oedd yn arglwydd ar saith cantref Dyfed. A threigl gwaith, iddo oedd yn aberth prif lys iddo, a dyfod yn ei fryd ac yn ei feddwl fyned i hela. Dyna'r brawddeg cyntaf. Felly, cymryd nhw fesol tamer, achos mae yna lawr iawn yn digwydd yma, yn gosod y llwyfan yn gilydd. Dych chi'n gwybod o'r arddull, fel dyn ni eisiau tro dweitha, os ydych chi'n llenor Cymraeg neu'n gwerthfawrogi llenyddiaeth Gymraeg o gwbl, mae arddull y Pedair Cainc yn wych. Mae'n grynol iawn, mae'n ddarbodus iawn o ran geiriau, ddim yn gwasraffu geiriau, ond eto mae'n effeithiol iawn o ran cyfleu naratif a cyflwyno delweddau troiadol. Ond i ddechrau, Pwyll Pendefig Dyfed, felly mae'n cyflwyno enw'r prif gymeriad o'r gair cynta yn y stori. Bwm, syth ben da. A wedyn Pendefig, arweinydd, tywysog, brenin da, Dyfed, a oedd yn arglwydd ar saith cantref Dyfed. Mae'r cantref yn rhaniad tir. So uned weinyddol ydi cantref. A go iawn, a wedyn hefyd mae'n sôn weithiau am gymyda, oedd yna ddau gwmwd, weithiau mwy, fel efo'r ddau gwmwd mewn cantref. Felly mae'n disgrifio, bod y Pedair Cainc yn straeon ffantasio, llawn hyd a lledrith. Dyna ar ddyn mynd i anwf yn y byd arall, lle mae pethau rhyfeddol yn digwydd ac yn y blaen. Ond eto, gweithio'r holl hyd a lledrith, yr holl ffantasi, mae'r chwedlau hyn wedi gwreiddio
yn y Gymru go iawn, neu fersiwn o'r Gymru go iawn, y fysa darllenwyr a gwrandawyr yn y cyfnod yn gyfarwydd ag o. Mae'n enwi llefydd go iawn, Arberth, Dyfed. Pan mynd i hela, mae'n mynd i hela yn ardal Glyn Wych, mae'r afon Wych yn o hyd. Felly llefydd go iawn, de. Mae'n bwysig, achos o ran y gwersi hwrach i dywysogion go iawn, mae'r cyfan real mor ffantasiol hefyd lly. A wedyn, o ran arddull, de, a threigl gwaith, unwaith, de, fatha treigl, treigl amser, yn lle unwaith, treigl, unwaith, de, unwaith, y ffordd dda o gyflwyno stori, de, unwaith, yr oedd yn Arberth, prif lys iddo fo. Sy'n unwaith eto yn ddrych i reality gwleidyddol a chymdeithasol Cymru Oes y Canol. Mi oedd tywysog arweinydd gyda nifer o lysoedd ac yn teithio gwmpas llysoedd. Yn aml gyda'i osgordd a'i deulu, i warchodlu llu bersonol a'r swyddogion llys. Yn rhannol, i gadw golwg ar pethau, mae'r oes cyn bod yn gyfathrebu modern efo pethau digidol ac yn y blaen, ond hefyd i gael ei bwydo, ac y bobl yn yr ardaloedd yn bwydo'r llys. Ac felly Aberth oedd prif lys. A siwr o fod i weinydd cyfiawnder hefyd? Wel, hollol, yn union, a cadw golwg. So mae nhw'n cylchdroi, ond mae'r stori'n cychwyn yn y brif lys. Yn HQ. Yn HQ Pwyll. Hollol. Ond unwaith eto, mae'n ddrych i reality. A wedyn, a dyfod, mae'r arddull yn gryno iawn. Dy'r ferf ddim wedi'i rhedeg, dyfod, dwad, dyfod yn ei fryd ac yn ei feddwl fynd i hela. Felly mi gafodd y syniad i fynd i hela. Ond mae'r arddull yn gynnil iawn, yn gryno iawn. Eto mae yna rhywbeth hyfryd am y rhythm, mae'r rhyddiaeth ydy hi, y barddoniaeth. Mae rhywbeth barddonol iawn amdano fo. Nid jyst dweud, gafodd syniad neu ddath yn ei feddwl, ond y dyfod yn ei fryd ac yn ei feddwl. Ail adrodd, a dwi'n brif o, mae'n mryd a mae'n hyn y llall fel ti di'r heddiw. Rhyw ysfa i wneud. Ie, ysfa i wneud. A mae'n yn ei fryd ac yn ei feddwl, yn bron yn yr un peth, ond bach yn wahanol. A mae'n jyst yn ddorol, mae'n arddull yn hyfryd. Felly mae'n mynd i hela. A mae'n mynd allan, a mae'n hela yn ardal Glyn Wych, neu mol yr afon Wych. Lle mae'r afon Wych? Sori, Mae'n ddim yn bell o Arberth. Mae'n ddaearyddiaeth go iawn. A wedyn, ac wrth gwrs, unwaith eto, mae yna elfen o reality gymdeithasol y cyfnod, achos mi oedd hela yn rhywbeth oedd pobl yn neud i gael ymborth i gael cig, ond mi oedd hela ceirw yn rhywbeth yr oedd haen ycha cymdeithas yn neud, ond nodweddu statws gymdeithasol. Mae rhannau Ewrop, cyfreithiau'n gwahardd pobl gyffredin rhag hela ceirw, a'r brenin yn Lloegr efo gwarchodfa fawr i hela ac yn y blaen. Felly mae'n neud rhywbeth, dyn ni'n disgwyl i dywysog neu i frenin neud, hela carw de. Mae'n allan, a mae'r ysgrifiad yn hyfryd de. Dos ddim amser i ni fynd trwy pob un frawddeg yn y stori. A mae yna bethau gwych am bob un frawddeg yn y chwedl yma de. A mor gelfydd de. Ond mae'n disgrifio'r hela mewn ffordd hyfryd, mewn ffordd effeithio. Mae'n gollwng i erchwys. Ti'n dallu gair erchwys? Na, ddim syniad. Haid o gwn hela. Erchwys? Ie. Haid o gwn hela, helgwn, grŵp o helgwn, pac o helgwn, haid o gwn hela. Achos mi oedd hela mor bwysig. Erchwys? Ie. Felly mae yna eirfa ddatblygedig ar gyfer beth yma. Mae'n gollwng i gwn hela, de? A i fynd ar drywydd carw, de? So be, dwi'n gwybod bod hwn yn mynd ar gyfeilio'n gyfan gwbl, ond un o fy arwyr mawr i di Jarman. Ie, gyda'n Jarman. A mae Jarman wedi canu lot am y Mabinogion a cwn hela yn y glaw. A mae yna Rhiannon, a mae yna gymaint o'r stwff ma'n barod yn... Ti'n gwybod canu cwcha? Oedd y grŵp Pendefig, doi? Oedd na, gwrs. Dwi'n gwybod lot o'r hanes y Mabinogi, ond mae'n ddiddorol, mae be dwi'n wybod trwy Geraint Jarman. Wel, da iawn. Dwi'n gwybod beth mae hynna dweud amdano fi. Rhogi Llygoden, mae hynny'n dod yn... Sorry, gainc. Dim ani. Ie. Felly... Mae gwn hela yn mynd, mae'n ymrando, mae'n gwrando, mae'n coed, a mae'n dilyn y cwn trwy rando yn nhw yn cyfarth wrth fynd ar ôl. A wedyn mae'n clywed sŵn arall, erchwys arall, haid arall y gwn hela. A mae'n ddau grŵp, dau haid o gwn hela yn cyfarth. A mae rhywbeth yn digwydd, a wedyn mae'n dod i ryw lanarch yn y coed, a mae'n gweld yr haid arall yma o gwn hela, a maen nhw wedi cael carw, a maen nhw'n dweud bwrw'r carw i lawr, maen nhw'n tynnu fe lawr.
Ac mae o'n neud rhywbeth hynod anfoesgar. Mae o'n gyrru'r cwnyn o'na ac yn rhoi di gwni un ar y carw fel sef wedi... Not cricket, Jerry. Dwi'n ddim yn dderbyniol. So mae Pwyll yn dipyn o sinach yma. Wel, dydy o'n hen sinach. Mae'n dwyn carw oedd roedd helwyr arall wedi... Wel, mae hwn wedi sefydlu cymeriad Pwyll. Am hwyllog Pwyll. Yn union. Felly, fel yn syth, mae'r rhaid y dyn ma ddysgu gwersi da. Yn sydd i ymddwyn da, reit? A wedyn, mae'n sylwi rhywbeth. A mae'n wych ffordd mae'r awdur yma, y storiwr, yn gosod y llwyfan ar gyfer hyn y ddaw. Mae'r cwn hel yma yn rhyfedd. Mae'n wahanol i unrhyw cwn hel yma wedi gweld erioed. Mae nhw'n wyn, eu cyrff, i blew nhw yn wyn. Mae'n deud clai'r wyn, llathraid. So wyn iawn, llathraid yn disgleirio yn wyn i gyd. A mae'i clustiau yn gochion. So cwn gwyn iawn efo clustiau coch. A mewn chwedlau gwerin Cymraeg diweddarach, weithiau mae'n sôn am ryw fuwch, wen efo clustiau. Mae wastad yn arwydd bod yr anifel di dŵad o'r byd arall. Right. So hwrach fysi gynulleidfa wedi clywed chwedlau gwerin ac yn gwybod. Hefyd mae chwedlau hyd heddiw yng Nghymru mewn rhai ffyrdd am gwn anwn, cwn o'r byd arall, ac yn y blaen. So, gwyliwch allan o bobl efo clustiau coch ydy'r neges yn fan hyn. Yn union. Mae nhw'n dŵad o'r rwle arall, o'r byd arall. Ac wedyn, yn wir, mae yna rhyw frenin yn cyrraedd, ac mae o'n flin a Pwyll, efo Pwyll am ymddwyn felly, a dyn ni'n dysgu mae arawn brenin anwfn sy'n yma. Mae Pwyll yn syrffio'r i fai, a mae'n ymddehiro, ac mae Aron dweud, reit, wel, i wneud yn iawn yn hyn, tyd efo fi i anwn, fy nhirnas i, y gei di wneud rhywbeth dros da i. Na i gliro beth i hynna mewn munud. Ond cyn hynny, o ran anwfn, mae'n lot o hen chwedlau am anwn neu anwfn, de. Nes ymlaen, bell o'r oesau canol, mi oedd protestaniaid Cymraeg weithiau yn cyplysu anwn ac uffern, weithiau mewn chwedlau byd y tylwyth teg, ond yn y chwedl hon, mae'n arallfyd, byd arall, traddodiadol lly. Ac os dwi'n meddwl am darddu ar y gair, mae dwfn, fel mae'n ansoddair, mae'r môr yn ddwfn, ond mi oedd yn gallu bod yn enw hefyd, yn dynodi peth. So anwfn, nid anwn. Wel, anwfn yn reiddio, wedyn anwn ar lafar. So mae'n nhw'r un peth. Sorry, dwi'n dangos mae anwybodaeth eto. Na, mae anwfn yn mynd yn anwn. Ond o dwfn mae'n dŵad. Ac fel enw, fel y gair sbectol, llyfr, cadair, bwr, enw yn dynodi rhywbeth. A dwfn, estalwm, mae o'n gallu golygu am y byd, y byd i gyd. Wedyn gyda'r rhag ddodiad, darn bach sy'n dod rhag o flaen gair lle, mae'n negyddu neu moesgar, anfoesgar ac yn y blaen. Anioddefol. So mae'r anwfn yn fatha'r y byd arall, y byd sydd yn wahanol o'r byd yma. Diddorol, de? Ie. Fatha ddifyr, de. Dyn ni'n mewn byd llawn hyd a lledrith, y byd arall, ffantasiol, de. Ond, ti'n bod, mae hwn yn ffasiwn. Mae yna gymaint o ddiwylliant cyfoes Saesnig, Engl, Brydeinig, ti'n bod, yr holl fyd, yr comics a falle, mae gen ti Planet B, neu mae gen ti rhyw fath o fyd cyfochrog. A mae hwn yn syniad o ryw fyd cyfochrog mewn ffordd. Yndi. Ac ar unwedd, mae'n debyg yn byd ni, mae yna frenin, mae gen fo lys, mae yna foesa, arferion llys, mae yna frenin arall, mewn tirnas gyfagos yn cwffio ag ac yn y blaen, ond eto, mae'n cael ei rheoli gan bwera gwrach naturiol hyd a lledrith. Felly, mae gan arawn, i fod yn mor ddoeth, y mor bwerus, gyda fod broblem, mae yna frenin arall yn anwn sy'n rhyfelag hafgan. Ac mae angen rhywun arall, mae awgrymu rhywun o'r byd yma i laddo. Ac mae'n dweud, wel, tyd yn fy lle i, y llys, a mae'n defnyddio ei hyd a'i ledrith i Bwyll ymddangos fath o fo ei hun. A dwi'n gwybod lle mae Aron yn mynd. Mae'n mynd i Planet B neu lle bynnag am flwyddyn. A mae Pwyll yn mynd yn ei le yn edrych. So mae pawb yn llys Aron yn anwfn yn meddwl mae Aron sy'n yna. A mae'n ddiddorol achos trwy fod yna, mae amlwg bod Aron yn frenin gwych. So mae un yn lle Aron. Mae'n gweld sut mae'r llys yn rhedeg, sut mae'r wlad yn cael ei rhedeg, y dirnas yn cael ei rhedeg. Felly mae'n dysgu sut mae bod yn frenin da. Trwy cymryd lle brenin da am flwyddyn da.
A hefyd, mae Aran yn briod. Mae'r frenhines yma. Reit. A bob nos yn y flwyddyn, mae Pwyll yn gorau mynd i'r gwely gyda gwraig Arawn, reit? A mae hi'n meddwl mae gŵr sy'n yna da. Ond mae Pwyll, gwrando wan, ti'n dechrau ysgwyd y ben, ti'n poeni da, ond na, gwrando wan. Mae Pwyll yn chwarae teg, mae'n ymddwyn yn hynod y foesol yma. Bob nos mae'n troi wyneb at y wal. Reit. Ac mae Frenhines, be sy'n bod pan mae'n ngŵr yn pwdig yma gyda fi ac yn y blaen. Felly mae'n gwrtho gwneud unrhyw beth efo hi yn ystod y nos. Sy'n dangos, mae'n foesgar iawn. Bod o'n fwy anrydeddus. Er bod o wedi bod yn anoeth efo'r... Mae'n dysgu wersi. Efo'r carw yma, mae o'n... Na ryddin i'r boi. A wedyn, yr hyn mae'n gorau wneud yn ystod y flwyddyn yma, sy'n dweud y flwyddyn yma, yw cyfarfod ganol rhyd mewn afon, a mae hynny'n drych i reality, achos ychydig o bontydd oedd dros afonydd yn y cyfnod, felly y pobl yn gorau chwilio am rhyd lle mae'r afon yn fas i groesi, de. Ac yn bwysig am yn rhyfal, os ydych chi'n symud byddin, ydych chi'n gwybod lle i groesi afon, de. Ac os ydych chi'n darllen y chwedla, yn enghraifft, y chwedla Gwyddeleg cynnar o'r oesau canol, sy'n gynharach na chwedla Cymraeg, fel ni'n trafod tro dwytha. Yn aml iawn, mae brwydr rhwng yr arwr o'r gelyn digwydd a rhyd ganol yr afon, de. Achos mae'n neud synwyr yn y llefydd sbon gyfalod. Ti hefyd yn siarad am bethau fel, trefaldwyn a dolforwyn, a mae gen ti'r hyd yma. Mae'n strategol bwysig o'n nadwy, a mae'n lot o wleidyddiaeth yn digwydd o gwmpas y hyd yn does. So mae'n gorau mynd yr afon sy'n ffin rhwng y ddwy dirnas yma. Mae brenin arall Hafgan di enw fo, yn dywed, ac mae'n gorfod cyfarfod ag o. Mae'n ymladd ac efo ni ceffila, meirch ceffila rhyfal, ac mae Arawn wedi deithio fo ar y dechrau, i daro fo unwaith, mond unwaith, a i anafu fo. Ac hyd yn oed os ti'n erfyn arna chdi i'w daro eto i'w ladd o pan yn neud. Mae rhywbeth hidl yn lan. Dyna'r fformula hidl i ladd yr brenin yma. Ti daro unwaith a wedyn gadael o farw. So mae'n digwydd, mae'n cyfarfod ganol y rhyd, ac mae'r ffordd mae'n disgrifio, mae'n werth roed o, achos mae'n wych os dwi'n gallu ffeindio fo, na fo. Felly, ac ar hynny, y ddau frenin a nesaesant, maen nhw'n dod yn neshau, i gyd am berfedd y rhyd, ganol y rhyd. Dwi'n gallu weld o dwyd, a ddau ar gefn i ceffila, i ymgyfarfod, de. A mae gynno ymgyfarfod, a ddau dod ynghyd, de. Ac ar y gosod cynta, ar trawiad cynta yn y sgarmes yma, y gŵr a oedd yn lle Arawn. A mae'n gweud, mae'r awdur yn atgoffa ni bod Pwyll yma yn ymddangos fel Arawn, y gŵr a oedd yn lle Arawn, de. Mae Hafgan yn meddwl, mae Arawn sy'n hefyd, fel gwraig Arawn yn y llys. A osodes ar, hynny yw, ymosododd ar Hafgan ymherfedd bogal i darian. Na, i darian. I darian, o, reit. So, tarian. A bogal, dy'r peth metal, debyg bod y darian yn bren ar rhyw fatha bogal fel ganol olwyn, de. Da'r metal. A mae'n ei daro yng nghanol i darian o yn y bon, de. Ac wedyn, yni, hyll yn nau hanner. So, hyd nes bod i darian yn hollti yn ddau hanner, de. Yn ddau hanner, de. Ac yn ei dyrru arfau oll, a mae'n torri i arfau oll, i arfwisg i gyd. So, un ergyd yn trwy darian yn hollti arfau i gyd, ac yn ei ddydd Hafgan hyd i fraich a'i baladur dros bedrain i farch i'r llawr. So, nes bod Hafgan hyd i fraich a'i baladur, de? I baladur, i weiwffon, de? Dros bedrain. Dwi wedi pedrain? Ti'n mynd llawer o farchogaeth? Na, dwi ddim. Pedrain, penol ceffil yn y bon. So, mae fatha hyd i fraich a'i weiwffon i baladur dros benol y ceffil, de? Ac angheol ddirnawd unddo wynta. So, dyrnod, ergyd, angheol unddo. A wedyn mae Hafgan yn gofyn iddo orffen y job ei ladd, a mae Pwyll yn cofio, a ddim yn neud, a mae di ennill, da. Felly ar ddiwedd y darn mae Arawn yn dod nôl, mae'n clywed gan i'w wraig o bod Pwyll i bod yn hynod anrhydeddus, mae'r ddau yn mynd yn gyfeillion mawr, ac mae Pwyll yn mynd yn ôl i'r byd yma, yn ôl i ddyfed, ac mae'r ddau yn parhau'n gyfeillion, mae'n dweud bod Arawn yn rhoi anrhygon iddo fo, gan gynnwys anifail newydd, moch, cyn hynny neb wedi cael moch, a mae hynny'n rhywbeth sy'n
cysylltu'r gainc gyntaf mae'r gainc ola da. Achos yn yr gainc ola mi fydd Gwydion yn dŵad i ddwyn moch Pryderi, mab Pwyll, i ddechrau rhyfel rhwng Gwynedd a'r Deheubarth. Felly mae'n bwysig am. A wedyn mae Pwyll yn cael enw newydd. Mae pobl yn dechrau alw fo'n Pwyll Pen Anwfn, gan I fod o wedi tirnasu'n anwfn yn blwyddyn ac yn y blaen. A dyna fo. Felly dywed y rhan gyntaf. So mae yna 2 rhan a dyma'r rhan gyntaf. Dywed y rhan gyntaf, reit? Okay. So mae Pwyll wedi dysgu sy'n mae bod yn frenin da am weisgar. Iawn? Right. Ac yn gyfaill ffyddlon, de. Reit? Yr ail ran, mae gan gwraig, de. Mae wedi gweld bod gan awr arawn wraig yn anwn, a mae angen freninus. Ac unwaith... A mae wedi cael blwyddyn gorwystredig, felly dyna ti. Wel, bosib mae mynach gopi oedd y chwedl fawr cofio, ond dyna ni. Rhywbeth arall i ddamcaniaeth i ni gilch. Dyna fydd erthygl gyntaf ynglyn â'r Mabinogi. Ia, pan ti'n newid misydd academaidd. Ond dyna ni. A wedyn, dwi'n gorau gadael manylu yn allan, mae'n bethau wych. Mae'n mynd i ben Bryn yn ymwl ac Berth. Ac mae'n rhyw dyfodau bod os ti'n eistedd ben y Bryn, bod chi'n gweld rhywbeth hynod, da. A mae'n gweld benyw, dynas hardd iawn ar gefn ceffyl yn dod hebio. A mae eisiau dal hi, mae eisiau gyfarfod hi, de. Mae'n licio I golwg hi lle, felly mae'n geffyl. A mae'n mynd, mae'n methu dal y fyny hi, de. Mae'n methu, de. Ac yn y diwedd, mae'n trwy'n cael darlu manwl iawn o geffyl Pwyll yn blino, mae'n methu dal y dywysoges yma, sydd yn amlwg yn arallfudol rwsyd, de. Chos dim yn edrych fel sy'n blino yn mynd yn gyflym ar ei cheffyl, mae'n jyst yn normal am rwsyd, mae'n mynd yn gyflymach yna fo, de. Yn y diwedd, mae'n methu dalu, felly mae'n rhaid, na I siarad. A mae'n dweud, a forwyn, mae'n I chyfarchu, a forwyn, mwyn y gŵr mwyaf a geri, y gŵr ti'n I gari fwyaf, aros di, de. Iawn? A mae hi'n sydd, mae'n dweud, ar hoaf yn llawen. Iawn, mi na I aros yn llawen. Hapus iawn I stopio I adael chi ddal y fyny efo fi. Da, dyn bach. A wedyn mae hi'n dweud, a mae Rhiannon, mae ffordd mae'r awdur yn cymeriadu Rhiannon. Mae'n greadigaeth lynwych. Mae'n gymeriad diddorol ofnadwy. Mae'n ddoeth, mae'n glyfar, ac mae'n siarad yn blaen. Da, mae'n dda bod yn gymeriad benywaidd yn y cyfnod. Mae'n siarad mor blaen. Mae'n deud y drefn o'r Pwyll. Mae'n deud wedyn. Ac oedd llesach i'r march y ceffyl pehas archyd meitin. Sydd wedi bod yn llesach I dy geffyl di. So ti wedi siarad... Ys talwm achos ti wedi bod yn nacrod y geffyl yn trio dal y fyny efo fi. Yn lle di siarad. A mae hwrach bod y rhyw ddychan o ran... Wel, ymddygiad gwrwaidd y cyfnod yn macho, na I dalu, fel sy'n fy'n hela rhyw anifail yn trio dalu beth I gwneud. A mae'n dweud, o, look, dyna fi wedi siarad efo fi. Ti'n fawr? Ddifur iawn, mae hynny'n norweddiadol Rhiannon trwy'r chwedl I gyd, mae hi'n wych iawn. Felly, mae nhw'n cyfarfod, mae nhw'n penderfynu prodi, mae nhw'n trefnu gwledd ar gyfer y briodas ac yn y blaen, ac wedyn mae yna rhyw rwystyr yn dŵad ganol I parti priodasol ganol wledd. Mae yna rhyw ddyn arall yn dod I fewn, dyn diarth. Ac mae'n gofyn am gymwynas. A mae Pwyll yn dweud, be bynnag ti eisiau. Achos diwrnod ym mhriodas, dwi'n hael. A mae'n arglwydd be bynnag. Mae bod yn hael fel arglwydd, fel o'n i'n sôn yn un o'r penodau cynharach am sut oedd Tywysogion yn noddi beirdd ac yn hael iawn ac yn y blaen. So iawn, diws, gei di be bynnag o ti eisiau ddyn bach. A dwi'n gwneud, o dwi eisiau dy rhaeg di yn rhaeg I fi. Ac mae Rhiannon yn deud y drefrydd Pwyll mewn ffordd mor ddoniol. Mae'n deud, o, ti'n fisgrell synwyr Pwyll, da. Ti di siarad cyn meddwl, de, ti'n bod. Os mae dyn yma wedi bod yn trio ymrhodi, da, ers hydoedd, a ti di addo fy roedd efo. A wedyn, mae'n gorfod mynd trwy rhyw istryw o ran gael allan o hynna. Mae Rhiannon yn gorau deud, iawn, oce, na I brodi dyn arall yma, a mae Pwyll yn mynd gyda chyngor Rhiannon I ddwad I ddyrsio'r cynllun. Mae'n dwad efo sach bag hudol, da, ac mae'n llwyddo I ddalo yn y sach, a wedyn mae filwyr I gicio o gwmpas yn I daro fo ffyn, ac yn deud bod nhw'n chwarae gêm efo fo. Mae'n galw fo'n broch inghod, broch mochyn deiar. Ac mae'n bosib bod hynny, mae'n rhaid bod hynny enw ar rhywbeth o gêm, rhywbeth o fel cnapan neu beldroed gyntefig neu rhywbeth. A mae'r chwedl yn dweud, dyna sydd dechreuwyr chwarae'r gêm yna, da, gyntaf. Fe mae Pwyll yn dal I dyn arall yma yn y sach. Felly yn y pen draw,
mae'n llwyddo. Dwi'n gallu gofyn cwestiwn am Rhiannon, reit? So, fel ti'n dweud, mae'n ddiddorol fod gen ti gymeriad benywaidd sydd yn cael ei gweld yn ôl dy ddisgrifiad di bron yn gyfartal a Pwyll, ac ddim yn rhywun gwan sydd Pwyll! Ond yn berson doeth ac ar un ystyr yn doethach na fo. I ba raddau mae hwnna'n... Da ni'n licio dweud wrthyn ni'n hynny'n fel Cymru fod cyfreithiau Hywel yn fwy blaengar o ran safle merched na fydda'r pethau cyfatebol yn Lloegr ac yn lot Ewrop ar y pryd. Ydy o wedyn yn ffantasiol mod i'n cysylltu hynny hefo Rhiannon, neu ydy o jyst yn... Neu Rhiannon jyst yn one-off yn y cyd-destun yma? Dyma'r enghreifftiau hanesyddol dywysogesau Cymreig call iawn a pwysig iawn yn amlwg de. Ac wrth gwrs, ar y cyfa, di merched ddim yn cael llais mewn llynydd ganolesol, felly mae'n debyg iawn bod llawer iawn o fenywod gwych a dawnus ac anhygoel sydd wedi mynd yn angof de. Ond, mae'n wir bod y cyfreithiau Cymreig cynhenid, cyfraith Hwel Dda, fel mae'n cael ei nabod, yn cynnwys cyfreithiau am fenywod sydd ar un wedd yn fwy blaengar na beth yn digwydd mewn llefydd eraill. Ond dwi'n meddwl pobl wedi gorbwysleisio yna chydig bach. Ond mae o'n deud er enghraifft bod Gwraeg yn gallu ysgariau gŵr am wahanol resymau ac yn y blaen. Gan gynnwys os di anoddol o'n drewi os fi'n cymryd. Wel, digon teg. Ie, digon teg. Felly, mae bosib iawn. Ond hefyd, a wisio cofio bod ni'n trafod rhyddiaeth wan, chwedla, sy'n meddwl am y farddoniaeth oedd o rhan mor bwysig o ddiwylliant llys tywysog Cymreig yn y cyfnod, a'r beirdd proffesiynol yn canu mawl yn y llys i gynnal enw da, fatha propaganda gwleidyddol a gorsymleidio. Wel, yn aml iawn, maen nhw hefyd yn canmol gwraig y dywysoges, a sôn am ei hachau hi, a bod hi'n... Felly, mae gwraig y tywysog yn bwysig yn rhan o'r llys, ac mae'r cyfreithiau hefyd yn sôn am y brenin a frenhines a swyddogion sydd yn tendio ar y frenhines hefyd, o ran y bardd yn canu iddi hi weithiau, a'r offuriad sydd yn ei gwasanaethu hi ac yn y blaen. Felly mae'r frenhines yn cael lot o sylw yn y cyfreithiau, ac oedd hi'n rhan bwysig o'r llys, felly mae hwnna'n un ffordd o ddall o hefyd. A'r rhaid bod pobl mewn llys yn oes yn cael gyfarwydd iawn a benywod, cry, clefar, deallus, a hwyrach bod disgrifio Rhiannon yn y modd yn ffordd o fynegu hynna, achos mae hynna'n sicr yn wir. A wedyn, a mae hynna hefyd yn gosod y llwyfr yn dda iawn yn emosiynol o ran y ffordd mae darllenwyr neu randawyr yn ymateb i drafod yr hyn sy'n dŵad yn y rhan ola. Mae Pwyll wedi dysgu bod yn fyrin da, wedi cael gwraig o'r diwedd, wedi goresgyn chydig o helyntion lle. Wedyn mae angen plentyn, y tyfedd. A mae'n dweud bod y dynion yn y dirnas eisiau o gael. Mae'n gorfod cael plentyn, y tyfedd i sicrhau olyniaeth y dirnas. Ac mae Rhiannon yn beichiogi, pawb yn llawen iawn. Mae'n esgor ar y plentyn. Mab hefyd, gorau oll, achos mi all fod yn dywysog wedyn ar ôl mewn cyfnod oedd yn rhwydd o iawn, y meibion o mab cynsodd yn etifeddi ac yn y blaen. Wel, mae'n gymlaeth yng Nghymru weithiau. Oedd yn rhannu rhwng y meibion weithiau, a oedd rhai tywysog yn Cymreig yn mabwysiadu arfer Lloegr o roed dirnas mab cynsaf. Mae'n drafod eto. Ond, mae'n y fab yn cael ei eni. Ond, noson gyntaf yma, mae Rhiannon yn y gwely wedi blino ar ôl esgor ar blentyn. A mae yna fudragedd, gwragedd yn gwasanaethu lle. Ac maen nhw'n fod... Os yma mam wrth y modd, bydwragedd mewn llenyddiaeth Gymraeg gynnar. Ond fes y dy fam ddim yn hapus iawn efo ymddygiad y bydwragedd yma. Oce, gan i glod am hynny. Maen nhw fod i wylio trwy nos i sicrhau bod y babi a'r fam yn iach. Ac i warchod, achos mae'n dywysog y fainc yma yn y cryd neu bynnag. Ac mae'r gwragedd yma'n syrthio i gysgu ganol y nos. A deffro'n bora, a mae'r babi wedi dyflannu. Felly, maen nhw wedi colli'r babi, te. A be maen nhw'n neud, maen nhw'n cachu hynny, de. Dwi ddim deud hynny yn y Pedair Cainc, ond maen nhw'n... Ond da ni'n gwybod, darllen rhwng y llunellau. Maen nhw'n poeni, de. Ie. Gair academaidd, neu ymadrodd academaidd technical yw hynna, de. Maen nhw'n poeni yn ofnadwy. Ac maen nhw'n gwneud rhywbeth drwg iawn yn lle cyfadda bod nhw wedi syrthio gysgu a'r babi wedi dyflannu. Dwi'n gwybod beth ddigwyddodd. Maen nhw'n penderfynu rhoi bai ar y fam, ar y frenhines, ar Rhiannon.
Ac dyn ni fel cynulleidfa yn cydymdeimlo, dyn ni'n licio Rhiannon. Mae'n ddoeth, mae'n dda, mae'n uffro gymeriad da. Ac felly mae gi yn y llys sy'n newydd esgor ar gŵn bach. A maen nhw'n lladd y cŵn bach. A maen nhw'n rhoi y gwaed ar Rhiannon. Ac maen nhw'n deud bod hi wedi gwall gofyn yn os, wedi bita i babi. Ycha fi, bydwragedd sobor. Mae'n ddrwg iawn gan fod wedi crybwyll fy mam cyn cyrraedd yr rhan yna ar y stori. Ycha fi, reit. Yn union. Gwrthwyneb i fydwragedd da. Ac felly, mae dynion y llys eisiau i bwyll gosbi wraig. Ac mae ddiddorol, mae hynny wedi cael ei sgwennu yn wych. Mae Pwyll, di o ddim yn derbyn bod hi ar fai, ond di o ddim yn gwadu chwaith. Achos mae o'n deud mewn ffordd ofalus iawn, wel, dwi'n meddwl bod ganddi blentyn, ond dwi'n siŵr lle mae'r blentyn math o beth, ond mae yna bwysau arno fo i'w chosbi hi, Felly maen nhw'n penderfynu a gwneud rhywbeth penodol iawn, fel pennyd, Sef, mae hi'n gorau bod proses ymddwyn fel ceffyl, a ni'n dweud bod rhai pobl yn licio meddwl bod Rhiannon yn rhyw adwaith o'r hen ddwyas Geltaidd, Epona, ond cael ei gysylltu ceffyla, dwi'n mynd credu bod hynny'n gwneud llawer o synwyr oedd ceffyla yn bwysig iawn yr oesau canol bebynnag, ond dydyn ni. Ond mae hi'n gorau am 7 blynedd, mae'n gorau aros tu allan i'r brif lys, Aberth, yn ymol ysgynfaen. Beth yw ysgynfaen? Da chi'n gweld nhw ar hyd Lonydd Cymru o hyd, Cefnoglau Cymru, fatha grisio cerrig i rywun fynd y fyny, fynd ar gefn ceffyl. Reit, o'n i'n meddwl bod hyn yn bethau reid cania llefrith. Ella bod hyn yn bellach hefyd, ond mae'n ambell i ysgynfaen. Dwi ddigon hen i gofio hynny, just about. Mae'n debyg iawn, mae'n ambell i ysgynfaen i weld o hyd. Mae'n i esgyn i fynd ar gefn ceffyl. Ysgynfaen, oce, wrth gwrs. Ac felly mae'n gorau aros yna am 7 blynedd, ac pan mae teithwyr yn dŵad yn cyrraedd y llys, mae'n gorau cynnig i glido'r pwynt yna i'r llys a gefn i ar ei chefn fel ceffyl. Saith, oce. Ond mae'n gorau ddeud, a mae'n gorau egluro pan mae'n neud hynna, felly deud, dwi'n cael ein hosbi am bod pobl yn honni mod i wedi bita fy mlentyn. Pobl yn honni mod i wedi bita fy mlentyn. Ac yn y blaen, reit? Ond mae'n deud bod pobl ddim yn derbyn y cynnig, a pobl yn dim diolch, dwi'n eisiau mynd ar y gefn, dwi'n di fel ceffyl. Bwysach chdi ddim, no, set? Dyma'r ddynas bitodd i flentyn. Felly, ond yna fo, yn amlwg yn gywilydd i frenhines gorau ymddwyn fel ceffyl a istana tu allan yn y gwynt ar glaw yn ymwyl o'r ysgynfaen yn y lôn am 7 mlynedd. Felly mae'n ofnadwy, mae'n diodd ofnadwy, reit? A wedyn, dyn ni'n mynd draw i rhan arall o ddeu Cymru, Gwynt Iscoed, a mae yna arglwydd yna, Tirnon, Tirnon Tŵr y Fliant, a mae'n deud ar gŵr gorau yn y byd oedd yn ddyn da, foi da. Tirnon, ei ffrwyfau da. Ac o gynno fo gaseg arbennig yn y tŷ mae'n deud, ar y ffarm, ac mae'n gaseg wych, mae'n geffyl arbennig o dda. Ond pob nos Calan Mae, unwaith y flwyddyn, pob nos Calan Mae. A mae yna rhyw deimlan, a lot o draddodiadau ar Llen Gwerin, bod peth arbennig yn digwydd nos Galan, a efo'r ysbrydion yn dod allan a bethau fel, ti'n gweld plant yn gwisgo fyny, Halloween nos Galan heddiw, a Calan Mae hefyd, pan mae hwrach y ffin rhwng y byd yma a anwn y byd arall yn dena. Felly bob nos Galan Mae, Glan Mae, fan o'n deud, mae'r gaseg yma, y ceffyl yma, y gaseg yn esgor ar fabi, lli. Ar ebol bach. Ar ebol, de. Ond mae'r ebol yn dyflannu. Right. Mae'r ebol yn dyflannu, de. Bob tro. Mae gaseg yn esgor ar ebol, a mae'r ebol yn dyflannu. Neu ciw, mae ciw ag ebol. Ciw ceffyl, mae'r ebol yn dweud. Ciw ceffyl sy'n ni'n dweud. Ebol yw'r gair proto, lli, de. Ebol, lli. Ac mae ar ôl blynyddoedd o hyn, mae Tirnon yn cael llon bol, de. Felly, reit, dwi'n mynd i aros efo ni trwy nos yma, efo'r gaseg ba, a mae'n esgor ar ebol, a dwi'n mynd i weld beth sy'n digwydd, reit? A mae'n yna, a wedyn, ganol nhw, mae'r gaseg yn esgor, mae'r ebol yna'n iach, a wedyn, clywed sŵn mawr, a mae'n gweld rhyw grafanc mawr yn dod mewn y sgubor, anghenfil mawr. Wow. Dyn ni mond yn gweld y grafanc o, gwych. Grafanc anghenfil i gipio'r ebol, de. A mae Tirnon sy'n uffro foi, de.
gŵr gorau yn y byd, fel dwi'n Gŵr gwybod. gorau yn y byd. Mae'n tynnu gleddyf, a mae'n taro, a mae'n torri'r fraich i ffwrdd. Reit. A mae'r anghenfil yn sgrechian a mynd i ffwrdd, de. Reit. So mae'n ei achub yr ebl. Ie. Ond hefyd, mae'n gweld babi yna, plentyn bach yna. Sef plentyn Rhiannon. Waw. So yr anghenfil yma wedi cipio babi Rhiannon. Reit. Ac fel mae wedi bod yn dwyn ebolion. Felly Reit. syniad bod yr anghenfil yn rhywbeth sydd yn bwydo ar ffrwythlondeb y dirnas, yn Reit. dwyn cywion pobl ac anifeiliaid, Ie. babis Ie. ac anifeiliaid bychain, de. Ie. Felly dyna fo. Felly mae Tirnon yn mynd ar plentyn at lys, at y llys, yn nyfed, Ie. at berth, a mae'n deud wrth Pwyll ar hynny, wel, dwi'n gwybod bod chi wedi colli plentyn, dwi wedi bod yn clywed am ddioddefain Rhiannon ac yn gresynu, meddwl bod yn beth ofnadwy, a dyma fo. A wedyn mae Rhiannon yn deud, wel, os yw'n wir, oedd esgor fy mhryder i. Mae'n mhryder i ar ben, de. Reit. Ac wedyn, maen nhw'n penderfynu enwi'r plentyn yn bryderi ar ôl geiriau cynta y fam pan welodd hi i phlentyn eto. Bod ei ffryder hi ar ben, so pryderi i'w enw. A mae'r chwedlau Cymraeg wrth i bodda yn chwarae ag enwau. Reit. Fel mae chwarae'r gêm wrth broch yng nghod fel mae Pwyll yn ennill yr enw Pwyll Pen Anwf yn ar ddiwedd y rhan gynta. Mae yna lawer o ddarnau yn yr chwedlau hyn sydd yn, be mae ysgolheigion yn galw yn esboniadau onomastig. Mae onomastig yn dŵad o gair Groeg, yn iaith Groeg, yn y pen draw. Rhywbeth yn ymwneud enw lle fel arfer. Ond oedd o'r hen Gymru. So, egluro enwa, felly. Egluro enwau, de. Ac mae hynny yn rhywbeth sydd wedi parhau yn rhan o len gwerin Cymraeg hyd heddiw. Dwi'n meddwl Cymru Cymraeg wrth i bodda ar ran rhoi llys enwau bobl, de. Fel dwi'n gwybod. Fel ti'n gwybod dy hun. Ie. Ynda. Ac yn y blaen. A hefyd, hyd heddiw hynny, dwi'n bydd hen groes yn y ffrynon lla. Ar y ffordd lawr o Ben Groes i gyfeiriad y môr, dinas dyn lle, be bynnag. Mae all goch, mae pobl yn gadael o'n a dwi wedi clywed chwedla gan bobl yr ardal, achos o Englyn dŵr di brwydro yna, y gwaed yn llifo lawr all goch, a stori arall yn rhywun wedi dweud, oes y goets fawr, y ddamwain efo goets a gwaed, y ceffil ar y lôn. Mae'r pethau fel yn gyffredin iawn yng Nghymru, de. Ac dyn ni'n gweld o'n y Pedair Cainc a chwedla Cymraeg eraill, rhywbeth yn egluro enw lle ac enw pobl hefyd. A'r aml bod cynulleidfa mwynhau yna, rhywbeth fraidd, a hwrach yn ddonio hyn oed. Ond felly mae Pryderi yn cael ei enw felly. Iawn, felly dyma ni, tair rhan a chwedl yn gyfa, ac un o'r pethau sy'n wych am adeiladwaith y chwedl yma, yr ffaith bod y stori gyfa yn rhoi rhyw ddatblygiad cymeriad yn gael Pwyll yn mynd trwy gwahanol bethau ac yn dysgu wahanol gwersi. Ond hefyd mae pob un o'r tair rhan yn aros fel rhan, mae stori fach yn gynhaliol hefyd, de. Os yw rhywun eisiau dychmygu traddodiad llafar yn gefn i hyn i gyd, gallu darllen pob rhan, un noson, a wedyn rhan arall, noson arall, ac yn y blaen, de. Ac o ran hynna, o'n sôn yn y bennod ddwytha am y ffaith bod llawer o ysgolheigion wedi pwysleisio bod y chwedlau hyn yn ffrwyth traddodiad llafar. Weithiau pobl fel sy'n meddwl bod rhywun sefyll y fyny ac yn adrodd stori rhywun yn sgwennu nhw lawr. Dwi'n meddwl bod y traddodiad llafar tu ôl yn nhw. Mae modd profi hynna yn y ffordd mae tameidio'r chwedlau yn ymddangos mewn llefydd eraill. Ond dwi'n meddwl bod yna artist llenyddol ar waith. Ond un o'r pethau sy'n cael ei defnyddio'n aml i geisio profi mae chwedlau llafar sy'n mae'r ffaith bod y fformulau ieithyddol. A mae pobl sy'n adrodd stori a lafar yn defnyddio fformula. Felly mae'n dechrau, rhan fwyaf o'r cinci yn dechrau yn enwi'r prif gymeriad yn dweud Pwyll Pendefig Dyfed, a wedyn arglwydd o'r saith, cantref Dyfed, a wedyn athreigo waith. Y fformulau fel yna. A pethau fel yr esboniad onomastig yn egluro enwau. Ond y peth yw, mi allan ni fan wir, ond dydw i ddim yn meddwl bod hynna'n rhywbeth dyn ni yn gorau i dderbyn y chwaith, achos mae
mae llenyddiaeth sgrifenedig efo fformiwlau hefyd. Yn eistedd meddwl am lenyddiaeth yn yr iaith Ladin yn yr oesau canol, chronicla mynaich mewn mynachdau yn chroniclo pethau'n Lladin. Maen nhw'n fformiwleig iawn o ran y Lladin. Os ti rhywun heddiw, os ydych chi wedi derbyn llythyr cyfreithiwr, mae'n llenyddol iawn, neu wedi cael cyfreithiwr i sgwennu llythyr ar y chran. Mae'n fformiwleig iawn o'r ffordd mae'n agor a cloi llythyr. Ti'n derbyn lot o hynny, llwy? Wel, dwi ddim, ond dwi'n chwilio am enghraifft sy'n gyfarwydd i chdi. A dy helyntion lu. Ond felly, di ymadroddion fformiwleig fel y ddim yn brawf bod yna draddodiad llafar, ond dwi'n meddwl bod yna rhyw fath o draddodiad llafar, ond artist o lenor sy'n mynd i gweithio'r cyfan, gampwaith llenyddol de. Ond hefyd rhywbeth arall am y strwythur yma, bod y dair rhan eglur. Mae hynny'n ddiddorol iawn. Mae'n lan y lawr o chwedlau gwerin mewn wahanol wledydd sydd yn dilyn strwythur sy'n drifflig de, fel la. Ond hefyd mi oedd yr hen Gymru a'r Celter, os ydyn ni'n sbio ar Iwerddon hefyd, yn hoff iawn o drioedd. Dwi'n meddwl ti'n chwarae mewn band ystafell am Steve Eves a'i driawd. Y triawd yn geltaidd iawn, bod mewn triawd, lle de. Ond oedd hyfri, enghraifft, mae'n y destunau Cymraeg canol yn y llawysgrifau, rhai'r llawysgrifau ni trafod yn barod, lle, trioedd Ynys Brydain, sy'n cynnwys llwyth o bethau wedi dosbarthu fesol tri. Ac yn ddeunydd chwedla mewn ffordd, yn enwi gwahanol gymeriadau fesol tri. Pregetha angydffurfiol. Pregetha a thri ffen. Yn hollol. Felly mae ffaith bod y dair rhan eglur y stori hwyrach yn dilyn patrwm meddwl fes yn gyfarwydd iawn. Beth sy'n ddiddorol i fi fan hyn fel lleigwr ydy, dwi'n deall bod na ddadlu o'n diddorol academaidd i barad am hwn yn tarddio rhyw draddodiad neu ddim, neu y syniad mae bod yna un meddwl wedi bod yn chwarae rhyw rôl yn creu neu'n ffurfio hwn. Ond mae'n gythral o stori dda. Mae hwnna i gyd yn ddiddorol. Ti'n rhoi hwnna i gyd o'r neilltu. Mae jyst yn gythral o stori. Yndi, a dyn ni wedi gador llawer o fanylion gwych allan da. Mae pob un frawddeg bron efo rhyw berlau o ran ffreithineb a lefel yr holl gelf yma, mae'n wych da. Mae'n ddifyr. A hefyd, o ran y bobl yn y stori, Pwyll yn pwyllo ac yn dysgu arwain, ond hefyd y cam uffernol mae Rhiannon druan yn ei gael, a rhyw fath o adferiad ar y diwedd, ond mae'n ddynol iawn. Mae'n bethau cyffroes, mae Pwyll yn ymladd yn erbyn Hafgan yn y rhyd ac yn ei daro a disgrifiad manwl iawn. Dych chi'n gallu weld o, ffordd mae'n disgyd dros gefn i geffil de, a ffordd mae tirfa. A ti hefyd yn gallu gweld bod o'n ddiwylliant lle mae ymladd a mae yna eirfa, mae nhw'n gwybod sydd i ddelweddu hollol. Gweithredoedd fel yna. A fel i'n dweud, ar y dechrau, mae'n y gymdeithas gredadwy yma i raddau helaeth iawn o ran strwythur y gymdeithas efo'r arweinydd, y brenin, neu'r tywysog, y llys, ffordd mae hynny'n cael ei drafod, ymladd, enwau lleoedd go iawn, dyfer ar berth, Cych, yr afon Cych ac yn y blaen, llefydd go iawn, Gwentis, Coed, llefydd go iawn, ond eto'r holl ffantasi, a'r ymladd sy'n gredadwy iawn mewn ffordd, ond eto'r holl hyd y lledrydd. Felly, mae'n ffordd wych o ddeud stori sy'n adloni rhywun, yn pethau rhyfeddol, waw, anwf yn y byd arall, hyd y lledrydd. Ond eto, mewn cyd-destun dydyn ni ddall hefyd Dwi'n ddall o pan y ti'n eglur. Wel, fel oedd ti'n sôn o'r dechrau am wyddonias, science fiction mynd i blaned byd neu fyddeg de. Ac wrth gwrs mae pethau fel y heddiw, nofela gwyddonias neu fantasy, mae'n wastad rhywbeth am y gymdeithas sydd yn debyg yn gymdeithas ni de. Ond ddim cweit. A wahanol iawn, hollol. Dwi'n gweld hynny hefyd. Felly dyna'r gyntaf o'r Pedair Cainc. Yn y bennod nesaf, dyn ni am drafod yr ail gainc, Chwedl Branwen ferch Llyr, sydd yn gampwaith arall ac llawn themau bach yn wahanol, y deud y gwir. Wel, diolch yn fawr iawn, Jerry. Diolch i chi am wrando a gwylio. Nes i fwynhau yna yn arw, nes i ddysgu cymaint. Os ddarech chi fwynhau yna, cofiwch danysgrifio drwy'ch hoff app podlediadau, fedrwch chi'n gwylio ni yma ar YouTube. Hefyd, os da chi'n dymuno hynny, cofiwch rannu'r newyddion am podlediad efo unrhyw un da chi'n meddwl fysa'n mwynhau, a ymunwch yn ni tro nesaf ar gyfer yr ail gainc. Diolch yn fawr. Tan tro nesaf.